גייען מיר צו די הייליגע גמרא מען האלט, אונז האבן זיך אפגעשטעלט ממש אויבן, עיין ד' עמוד ב', רבי יהודה הינדואה. so רבי יהודה הינדואה, הינדואה איז אדער Indian אדער Ethiopian, ס'ווענדט זיך אין תרגומים אין געוויסע פלעצער, בקיצור. על כל פנים פון יענע זייט פון די וועלט. איז רבי יהודה הינדואה משתעי זימנא חדא האט אזוי געזאגט. משתעי האט געזאגט, זימנא חדא, הוה אזלינן בספינתא, איך בין געגאנגען אויף א שיף, וחזינן ההיא אבן טבא דהוה הדר ליה תנינא, so כ'האב געזען א אבן טבא, כ'האב געזען א שיינע diamond, א שיינע שטיין, און דהוה הדר לה תנינא, so basically ס'איז געווען א תנין, א תנין איז א crocodile, so א תנין, so בעצם אונז גיימיר היינט אריינגיין, די majority פון די דף גייט רעדן וועגן די לוויתן, און ס'איז דא די לוויתן, איז דא א תנין, איז דא א שור הבר, און ס'איז דא דורכאויס די גאנצע אגדה, אונז האמיר נעכטן גערעדט דערפון אביסל, אבער דורכאויס די גאנצע זאך, ס'איז זייער confusing ווען ווען ער רעדט completely metaphorically און ווען ס'איז קען זיין based אויף א true story. און דאס איז לכאורה אפילו לויט די שיטות וואס האלטן אז דא דא עפעס grounded אין reality, איז די אמת איז די מחלוקת גייט זיין all across the board, ווייל לויט די רמב ם און די אנדערע וואס אונז האבן געשמועסט איז גארנישט די גאנצע שמועס פון אנהייב רבה בר בר חנה ביז דא נישט געווען קיין איין ווארט פשטות וואס איז עכט געשען, אפשר די רבה בר בר חנה אין די מדבר דארט מיט די טיי אפשר יענץ קען זיין איז יא געשען, אבער חוץ פון דעם, יא פשטות איז יענץ יא געשען, יענע פאר מעשות, אבער חוץ פון דעם איז גארנישט געשען, אלץ איז געווען, אלץ איז בעצם שמועסן אין געוויסע code. די מהרש"א און אנדערע האלטן אז ס'איז דא א געוויסע אין מקרא יוצא מידי פשוטו, און אפילו, אונז האבן נעכטן געשמועסט אז אפילו לויט די מהרש"א וסייעתו איז אויך עס איז based אויף א true story, עס איז נישט דא קיין פיש וואס איז אזוי גרויס וואס ער נעמט דריי טעג און דריי נעכט גיין אפאר הונדערט מיליאן מייל א שעה וואס דו קענסט reach ן איין פון צו די צווייטע. נאר וואס? נאר מ'רעדט פון א גרויסע blue whale אדער אזא מין זאך וואס איז זייער גרויס און נאכדעם טריפט מען שוין און מ'רעדט סודות און פנימיות'דיגע ענינים based אויף די עכטע גרויסע פיש וואס מ'האט געזען און וואס מ'האט געשמועסט. so דאס איז מ'האט נעכטן גערעדט. so כ'מיין אז ס'דא ווייטער, so דא רעדט מען וועגן א גרויסע תנין, באלד גייט מען רעדן וועגן די לוויתן. די לוויתן וואס איז די לוויתן? יעצט, ערשטנס די sources וואס מען רעדט אין תנך וועגן די לוויתן און די בהמות איז די context איז איוב, סוף פון איוב. סוף פון איוב איז די אייבערשטער וויל זאגן פאר איוב אז איך בין גרעסער ווי דיך און דו פארשטייסט גארנישט. איז די וועג וויאזוי די אייבערשטער זאגט עס פאר איוב איז אז דו ביסט עפעס, דו קענסט עפעס deal ן מיט לוויתן, איך דער אייבערשטער איך קען טון מיט לוויתן וואס איך וויל, דו, דו קענסט אים עפעס, דו קענסט אים ארויספישן, דער גרויסער לוויתן וואס איז אזוי גרויס און ער גייט אריין אין אריכות ווי גרויס דער לוויתן איז, ס'איז דא א לוויתן בריח עקלתון, ס'איז דא א נחש עקלתון, צוויי לוויתן, די גמרא גייט רעדן וועגן דעם, איז די פסוקים גייען דארט אדורך ווי גרויס דער לוויתן איז, ווי גרויס די בהמה איז. יעצט, די בהמה לפי די description דארט אין איוב איז א hippopotamus. basically ער describe ט א hippopotamus. און דאס איז א בהמה. וועגן דעם, בהמה מיין איך איז היינט אין עברית, איז איך ווייס, אין די מאדערנע עברית מיין איך אז נישט, אבער אין classic עברית איז א בהמה, די hippopotamus הייסט א בהמה, וועגן ער fit די description כמעט perfectly פון פון די פון סוף איוב. למעשה דא איז סיי די נחש בריח עקלתון און סיי די בהמה, ס'איז א חי. בהמה איז א חי. אה ניין, בסדר. ס'איז בהמה, און איך רעד בהמה איז נישט די שם כללי פון אלע בהמות, ס'איז דא א specific חיה וואס הייסט בהמה. על כל פנים איז די למעשה דא איז אין די סוגיא זענען זיי mythical feat, זיי זענען נישט קיין עכטע, meaning זיי זענען נישט קיין physical נבראים וואס מ'קען זיי נישט די לוויתן, זענען, די לוויתן basically איז א sea monster, אזוי ווי אין די ששת ימי בראשית שטייט ויברא אלקים את התנינים הגדולים, ס'איז התנינים הגדולים, וועלכע תנינים הגדולים? אין גאנץ ששת ימי בראשית איז נישטא קיין איין זאך וואס שטייט אויף דעם specifically אז די אייבערשטער האט דאס באשאפן, שטייט נישט די אייבערשטער האט באשאפן א לייב אדער א קי אדער א פערד, נישטא אזא זאך. די איינציגסטע זאך וואס שטייט specifically אז די אייבערשטער האט באשאפן נבראים wise איז די תנינים הגדולים. וואס זענען די התנינים הגדולים מיט א ה' הידיעה? דאס זענען די באקאנטע sea monsters. ס'איז דא sea monsters, און די sea monsters האט די אייבערשטער באשאפן. פארוואס שטייט עס אין ששת ימי בראשית? so די גמרא גייט אריין אין דעם, אין די וואס זיי זענען און וויאזוי זיי זענען, אבער איך האב, ס'איז דא א געוויסע. ס'איז דא, ניין, איך וויל נישט צופיל דאס, אבער אין אין די creation stories פון די עובדי עבודה זרה אין די Near East, עס איז דא די אנומא עליש וואס איז די Babylonian creation story, נאכדעם איז דא וואס זיי האבן געטראפן פארשידענע אנדערע, איז meaning די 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 ארום אונזערע געגנט, אונזערע שכנים, יא די די ס'איז דא די אנומא עליש און נאכדעם אין אין ראס אל שאמרא איז א פלאץ אין ניין נישט ראס אל שאמרא אין אוגאריט, אוגאריט איז אין איז אין די north פון ארץ ישראל, כ'מיין ס'איז אפשר ס'איז אין סיריע אדער Turkey, איז האבן זיי דארט געטראפן געוויסע אנדערע eastern creation stories, און וואס זייער predominant אין די מעשות איז די sea monsters. so די sea monsters האבן זיך געשלאגן איינער מיטן צווייטן, בקיצור דאס האט eventually brought צו בריאת העולם, און אבער קיינער פארשטייט זיך האט נישט באשאפן די sea monsters, יא זיי זענען אין אין א וועלט אין mythology איז ס'דא פון עפעס א primordial existence ס'איז דא ס'איז דא כל מיני געטער און זייער מעשה די גאנצע בריאת העולם was brought about דורך א fight צווישן פארשידענע sea monsters און אנדערע monsters און געטער און דאס און דאס האט געברענגט דאס. איך מיין אז אז ס'איז די פשטות אפילו, אז ווען די תורה רעדט צו מענטשן וואס האבן געקענט די מעשות פון אלע גוים, אברהם אבינו האט געקענט די מעשות, דארפסט פארשטיין, ס'איז אברהם, די מעשות וואס אברהם אבינו האט געהערט, די tablets זענען עלטער פון אברהם אבינו וואס זיי האבן געטראפן. דאס איז די מעשה וואס אברהם אבינו האט געהערט אינדערהיים ווען ער איז אויפגעוואקסן. יא, דאס איז די מעשה וואס תרח האט געגלייבט, און וואס ער האט, דאס איז די מעשה וואס יעדער איינער האט גערעדט. מען דארף פארשטיין די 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 playing field ווי די תורה רעדט צו מענטשן. די תורה רעדט צו מענטשן אין א culture וואס זיי די זענען די creation stories וואס יעדער איינער רעדט, אלע שכנים רעדן פון די מעשות, און מען ליינט עס און מען קען עס און מען זינגט עס און דאס איז זייער dominant אין זייער culture. ווען די תורה זאגט ויברא אלקים את התנינים הגדולים איז basically די most עס איז די most anti עבודה זרה statement וואס דו קענסט מאכן, עס basically שלעפט ארויס די carpet אונטער יעדע common creation story וואס יעדער איינער האט געהערט, וועגן דעם ויברא אלקים את התנינים הגדולים איז א tremendous statement, אונז אונז כאפט מען אפילו נישט די ווארט שבו, ווייל אונז לעבן מיר שוין אין די תורה און נישט נאר דעם אלע גוים ארום אונז אויך, אבער ווען אונז ווען יעדע גוי ארום דעם זיין idea פון פון די וועלט איז וואס למשל אין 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 בבל האבן זיי געהאלטן וואס דארט איז אברהם אבינו געבוירן, יא אין אור כשדים, איז דארט איז basically געווען א fight צווישן מרדוק און תיאמאט, און מרדוק האט גענומען תיאמאט, תיאמאט איז תהום, יא די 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 אפגאט פון די ים, און האט עס צוריסן אויף צוויי, און האלב דערפון איז געווארן די הימל, די אנדערע האלב איז געווארן די ערד, און דאס איז די מעשה וואס תרח האט פארציילט אברהם אבינו, און נאכדעם ויברא אלקים את התנינים הגדולים, יעצט פארשטייסטו די גאנצע מעשה, פארשטייסט וואס פרשת בראשית וויל דיך זאגן. דו פארשטייסט וואס די אייבערשטער זאגט דארט פאר איר? דו קענסט כאילו אז לוויתן זה יצרת לשחק בו, די אייבערשטער כביכול שפילט זיך מיט לוויתן, לוויתן איז גארנישט. און by the way, איך האב געטראפן נחש בריח הקלסן, ביים נאמען, ביים נאמען איז mentioned אין די tablets אין אוגאריט, ממש נחש בריח הקלסן, איך קען דיר ווייזן, ס'איז פחד פחדים, ס'איז א clear reference צו די צו א זאך וואס יעדער איינער קען, אזוי ווי בעל און עשתורת זענען אפגעטער וואס יעדער קען, יעדער ווייסט ווער ס'איז. איז נחש בריח הקלסן איז א באקאנטע די גרעסטע sea monster וואס איז דא. און די פסוק זאגט דארט אז די אייבערשטער כאילו כביכול די אייבערשטער קען נישט דו קענסט עס ארויס איך קען און איר. anyway דאס איז איך מיין ממש על פי פשט שבפשט די גאנצע די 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 so again לוויתן אין די context. ס'איז נישט דא אזא זאך, קיינער fight נישט, יעצט ס'איז דא references סיי אין תהלים און סיי אין איוב כביכול פון א fight וואס די אייבערשטער האט מיט די forces פון די sea. אתה, מ'גייט זאגן ביי סליחות, עצת רצצת ראש לוויתן, נעני מאכל עם נצים, אתה שברת בעזך ים, וואס מיינט דאס? אתה, די אייבערשטער האט א fight מיט די ים? יעצט, ס'איז א reference בעצם, יעצט פארשטייט זיך, בפנים, די גמרא גייט זאגן אז ס'איז געווען א געוויסע struggle, אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר די ים צו טון א זאך, די ים האט נישט געוואלט, די אייבערשטער האט אים געהארגעט, פאר די שר של ים. יעצט, again, וואס אונז רופן מיר שר של ים, רופן די גוים די גאט פון די ים, right? meaning, ווייל אונז דינגט מען זיך נישט אז ס'איז דא א געוויסע מלאך וואס די אייבערשטער איז ממנה אין די forces of nature, נאר די עובדי עבודה זרה שטעלן זיך אפ דארט, meaning זיי זעען אין די ים, ווען א עובד עבודה זרה זעט די ים, און אונז האבן גערעדט פון תשעה באב אבער בכלל, ווען ווען עובדי עבודה זרה, נישט עובדי עבודה זרה, ווען געטליכע מענטשן זעען tremendous forces א volcano, אדער א ים, אדער א אדער א אדער א thunderstorm, איז דא געטליכקייט אין דעם, מ'זעט די mightiness פון creation, די might פון creation, זעט מען געטליכקייט, איז עובד עבודה זרה זעט א גאט, און ער בוקט זיך צו דעם, און דארט שטעלט זיך עס אפ. וואס אברהם אבינו האט מחדש געווען, וואס אברהם אבינו האט מכיר געווען, איז אז ס'איז שטותים, ס'ענדיגט זיך נישט דארט, ס'איז גארנישט געשען, נאר גערעכט, ס'איז דא דארט tremendous forces, אבער ס'איז דא אלהא דאלהיא, ס'איז דא א גאט פון אלע געטער, און די buck stop somewhere. און מ'דארף אמאל רעדן דערפון מער באריכות, ממש ווייל ס'איז ראוי צו גוט פארשטיין, כ'מיין אונז האבן גערעדט פון אמאל ביי נביא, כ'געדענק נישט, אבער אבער די חילוק צווישן איין 20 געטער און איין גאט איז נישט קיין math חשבון, ס'איז נישט אז דאס איז 10 און דאס איז איינס, ס'איז אז does the buck stop anywhere אדער נישט, ס'איז דא געוויסע פון אונז וואס שיקן יעצט צו מוסדות און זיי האבן פראבלעמס ווייל ווייל אויב ס'איז נישטא קיין leadership איז דא א גאנצע זאך און ס'צעפאלט נישט קיין ערגעץ, ווי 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 גייט עס אויב if the buck doesn't stop anywhere, איז יענער שיקט דיך צו דעם, דער שיקט דיך צו אים, און ווי גייט עס? ס'גייט נישט קיין ערגעץ. און שטעל דיך פאר דו וואוינסט אין א וועלט, דו לעבסט אין א וועלט וואס the buck doesn't stop anywhere. און ווען דו האסט א שווערע טאג וועגן ס'האט גערעגנט, איז ווייל די גאט פון רעגן האט באקומען צופיל קרבנות, און די אנדערע גאט האט נישט באקומען גענוג, און ממילא נישטא גענוג, יעצט גייט שרייען, נישטא צו וועם צו וויינען, נישטא וועם צו שרייען, און ס'נישטא וועם צו רעדן, ווייל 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 ס'דא אסאך forces, selfish forces, וואס נישטא קיין שום central power וואס unite זיי, און וואס קומט ארויס פון דעם איז צוויי צוויי tremendous מלומדים וואס זענען interconnected. number one איז אז ס'איז נישטא קיין נישטא קיין method to the madness, נישטא קיין שום objective אין די storm וואס איז דא, ס'גייט נישט קיין ערגעץ, ס'איז סתם געשען ביי mistake, ס'איז א blip, ס'איז א glitch אין די סיסטעם. און די צווייטע זאך איז אז ס'איז נישטא קיין eternal, אויב ס'איז נישטא קיין נישטא קיין inherent leadership, נישטא קיין inherent values, ווייל קיינער האט נישט אוועקגעשטעלט די סיסטעם, so קיינער קען נישט demand ן כך וכך ווייל ס'איז נישטא קיין שום, it doesn't all come to one place. אברהם אבינו זאגט ס'איז דא איין גאט, איין גאט זאגט צוויי זאכן, ערשטנס, ס'איז דא איינער וואס נעמט קאנטראל פון יעדע זאך, ממילא גארנישט נישט ב mistake, גארנישט נישט געשען פאר גארנישט. און און צווייטנס, יענע יענע central figure האט א רעכט צו תובע זיין justice, ווייל איך בין די boss, איך אלץ קומט צוריק צו מיך און איך זאג אז ס'איז דא צדקה און משפט, ס'איז דא חסד, און ממילא אברהם אבינו זאגט עולם חסד יבנה, אז די וועלט שטייט אויף געוויסע foundations, א עובד עבודה זרה דאס איז דאס איז complete Chinese צו אים, ווייל ווייל ווי קען זיין אזא זאך, יא גערעכט לאמיר זאגן איין גאט האט היינט ליב דאס א צווייטע גאט, בקיצור דאס אלץ האט נישט צופיל שייכות מיט די היינטיגע דף אבער מענין לענין, לאמיר צוריק גיין צו ווי אונז האמיר אנגעהויבן, so אונז גיימיר רעדן פון גרויסע sea monsters, רוב פון זיי איז אזוי, געוויסע פון זיי דארף מען נישט שטיין כפשוטו בכלל, יעצט מ'גייט באלד רעדן, ס'גייט זיין א סעודה של לוויתן, איז די סעודה של לוויתן גייט אמאל געשען? ס'גייט זיין א סעודה באורו של לוויתן מ'גייט עסן לוויתן פלייש אדער אדער נישט? איז אזוי, אונז זעמיר אשכנזים, אונז זאגן מיר אקדמות שבועות צופרי, אשכנזים, אונז זעמיר נישט, אונז זעמיר נישט קיין גרויסע פילאזאפן, אונז האבן שטארקע אמונה, און ווען מ'זאגט אונז גייט זיין א סעודה של לוויתן, איז אונז גלייבן עס גייט זיין א סעודה של עולה של לוויתן וועגן דעם די מהרש"א איז מדגיש אפאר מאל דא אין די סוגיא אז ס'איז דא מענטשן וואס זאגן אז דאס איז אלץ סודות סודות אין קאפ אריין ס'איז א טאקע שיינע סודות אבער כפשוטו ס'גייט זיין ווען משיח קומט גייט זיין א גרויסע סעודה בעולה של לוויתן אבער צו די רמב"ם אה וואס סעודה לוויתן ווער עסט ווער זוכט ווער וויל עסן די רמב"ם ווען ער זאגט אז ווען ער רעדט פון עולם הבא זאגט אז ס'גייט זיין אז אז ס'גייט זיין אלץ א העכערע level of existence און עס קוקן חז"ל חז"ל רופן דאס א סעודה. פארוואס רופן זיי עס א סעודה? צדיקים יושבים נהנים מזיו השכינה ועטרותיהם בראשיהם, זיי זענען נישט יושבים, נישט דא קיין עטרותיהם, נישט דא קיין ראשיהם, נישט דא קיין גארנישט. מען רעדט פון א העכערע level of existence ווי די נשמה גייט זיין connected מיט די שכינה, און that's it, דאס איז דער רמב"ם'ס עולם הבא. דער רמב"ם'ס עולם הבא איז נישט דא קיין עסן, נישט דא קיין שלאפן, נישט דא קיין גארנישט. אין אשכנז איז דא א גראבע geese מיט שטאפגענז, און דאס גייט זיין די עולם הבא, און דאס גייט זיין די סעודה. יעצט, וואס מיינט עס? צו ס'מיינט אז מ'גייט נאר פרעסן? ס'מיינט נישט מ'גייט נאר פרעסן. ס'מיינט אבער מ'גייט לעבן א מורא'דיגע געוואלדיגע לעבן, ווייל אויב מ'לעבט א גוטע לעבן קען מען אויך בעסער משיג זיין די אייבערשטן, so מ'גייט לעבן א גוטע לעבן אן קיין צרות, יגון ואנחה, אן קיין גוים וואס גייען אונז פייניגן, און מ'גייט אויפשטיין צופרי מיט א גוף, מיט א דאס, און מ'גייט עסן א שיינע עורה של לוויתן, און מ'גייט טרעפן משה רבינו אויפן גאס, און מ'וועט אים גריסן, און מ'וועט אים דאס, ס'איז א אנדערע מעשה, און בקיצור אזוי ווי די סידור ניגון פון יאסעלע ראזענבלאט, דאס איז דאס איז דאס איז אונזער idea פון די סעודת עורה של לוויתן, קיינער זאל נישט אוועק נעמען די עורה של לוויתן זאגן אז עורה של לוויתן איז עפעס א העכערע זאך, ס'איז גארנישט העכער, ניק, ס'איז דא העכערקייט אויך, אוודאי דא העכערקייט, אבער אין די אין די אין די base level גייט זיין א סעודת עורה של לוויתן, דאס איז אונזער און דאס איז אונזער אשכנזיש אידישקייט, וועגן דעם זאגן מיר אונז אקדמות, אקדמות וואלט קיינמאל נישט געקענט געשריבן ווערן דורך די רמב"ם אדער וסייעתו, ווייל ער האט נישט קיין שום ענין נישט מיט די בשרבא און נישט מיט די לוויתן. הי doesn't care for any of them, ביי אים מיינט עס עפעס העכערע זאכן. so לאמיר גיין. אונז גיימיר אבער יא discuss ן די זאכן. לאמיר אדורכגיין די גמרא, איך ווייס נישט צו מ'וועט זיך אפשטעלן אינמיטן, אבער לאמיר גיין. תנו רבנן. נישט תנו רבנן, מ'האלט אינמיטן א מעשה דא. רבי יהודה נהרדעא משתעי האט געזאגט, זימנא חדא איך בין אמאל, ס'איז אמאל געווען, זימנא חדא הוה אזלינן בספינתא איך בין געגאנגען א שיף וחזינן אבן טבא דהוה הדר ליה תנינא, ס'איז געווען א תנין א crocodile וואס האט איז נאכגעלאפן, נחת בר אמראה, געגאנגען א בר אמראה איז א איז א diver, לאתויי עס ארויסצושלעפן, אתא תנינא קא בעי למיבלע לה לספינתא, so ער האט געזען אז מ'טשעפעט אים דארט זיין diamond, און ער זעט אז מ'וויל עס נעמען, האט ער געוואלט, די גאנצע שיף האט ער געוואלט איינטרינקן, איז אתא פושקנתא, אונז קען מען שוין נאר פושקנתא, פושקנתא מיינט א female raven, איז אדער א crow, אדער א, ס'איז דא נאך א נאמען, א raven, א crow, און א, דריי נעמען פאר א עורב, א raven, א crow, און א. עורב. ניין. א raven, א crow. הא? ניין. okay, נאר די צוויי. פיין. ניין, קען זיין, אבער איך האב נישט געטראכט ווי נאמען. איז וואס איז פושקנתא פסקיה לרישיה? so דער פושקנתא, דער raven איז געקומען און אפגעטשאפט די קאפ פון די תנין. אתהפכא מיא והוו דמא. איז די איז די איז די וואסער דארט איז געווארן בלוט פון פון די בלוט פון די תנין. אתא תנינא חבריה, געקומען א צווייטע תנין, שקליה, האט גענומען די, האט געכאפט די diamond, ותליא ליה, האט און האט עס גענומען צו די צו די ערשטע תנין, וחיי, און ס'איז צוריק לעבעדיג געווארן, so די diamond האט געהאט powers צוריק צו ברענגען זאכן פון טויט, ווייל אפילו די פושקנתא האט געהארגעט די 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 ערשטע תנין, די צווייטע תנין האט גענומען די diamond און ארויפגעלייגט אויף די ערשטע תנין, און די ערשטע תנין came back to life. הדר אתו קא בעו לבלעה לספינתא, גיי מיר צוריק, מען האט דאך א goal, מיר זענען focused, מען גייט דא איינשלינגען די ספינתא, הדר אתא ציפרא, איז נאכאמאל די פייגל געקומען, דער raven, פסקיה לרישיה, אפגעטשאפט די קאפ נאכאמאל, שקלוה לההיא אבן טבא, שדיוה לספינתא, so די, so די, די פייגל האט זיך אנגענומען פאר די מענטשן אין די שיף, אזוי האט מען שוין פריער געזען, און האט געווארפן די diamond אריין אין די שיף אריין, הוה הני ציפרי מליחא אין די boat איז געווען געזאלצענע פייגעלעך וואס בהדן מיט אונז וואס מ'האט געוואלט עסן אותבינהו עלייהו אבער עס האט גע land ט די שטיין האט גע land ט אויף די געזאלצענע טויטע pigeons לאמיר זאגן און וואס איז געשען פארשטייט זיך שקלינהו פרחי דהוו בהדה איז זיי האבן אפגעטראגן זיי האבן זיי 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 came back to life איך מיין זיי האבן מיטגענומען די diamond יא שקלוה זיי האבן מיטגענומען די diamond און זיי זענען אוועקגעפלויגן. איז איז די מהרש"א און פארשידענע אנדערע, יעצט פארשטייט זיך דא דא א געוויסע א המשך פון נעכטן, אונז האבן געזען נעכטן אז אז די די שיף איז כלל ישראל, די שיף איז די איד וואס גייט אדורך עולם הזה, די צוויי תנינים זענען צוויי forces וואס ווילן אונטערברענגען די איד, right? און זיי זענען coordinated. ס'איז דא די צוויי coordinated תנינים, די תנינים פארשטייט זיך די די נחש וואס זוכט איינצושלינגען די איד, איז די תנינים זענען אדער צוויי מלכיות, רוים און די און די און די caliphate, יא, אדער צוויי די כוחות פון תאווה איז ווי ווי איז דא צוויי מיני תאוות איז איז בקיצור whatever די צוויי forces coordinated זאכן זענען און די שטיין איז תורה די שטיין איז חכמה וואס דאס האט די כח החכמה תחיה את בעליה וואס דאס גיבט חיות איז די איד וויל נאכגיין די תורה די איד וויל נאכגיין די חכמה אבער ער האט צו א constant struggle צווישן די תנינים וואס נעמען נעמען ארום די חכמה און זיי ווילן נישט צולאזן די איד אבער ס'איז דא א עורב וואס נעכטן האבן מיר געזען אז דער עורב איז דער תלמיד חכם, דער עורב איז די תורה, וואס וואס איז מתאכזר אויף זיינע קינדער כעורב, יא דאס האבן מיר געזען אז א תלמיד חכם איז נמשל לעורב. קיצור, ס'איז אלץ געוויסע struggles וואס יא, פיין. תנו רבנן מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע שהיו באים בספינה. רבי אליעזר ורבי יהושע זענען געגאנגען אין שיף והיה רבי אליעזר ישן ורבי יהושע נער. so רבי אליעזר איז געשלאפן און רבי יהושע איז געווען אויף, נזדעזע רבי יהושע, רבי יהושע האט זיך צעציטערט ווייל ער איז געווען אויף, so ער האט געהאלטן אויג, און ער ממש האט זיך צוטרייטלט געפערליך. וראה רבי יהושע, עד כדי כך רבי יהושע, רבי אליעזר האט זיך אויפגעוועקט, אמר לו, מה זה ישיבה, מפני מה נזדעזעת? אמר לו, מאור גדול ראיתי בים. איך האב געזען א מאור גדול בים, און דאס האט אים מורא'דיג דערשראקן אז ער האט געזען אין די ים א מאור גדול, פארוואס? זענען די מפרשים מסביר, ווייל נעכטן האבן מיר געזען אין די דף אז די די גרויסע wave וואס זוכט איינצושלינגען שיפן זעהט אויס, אונז האבן עס געזען נעכטן, איז איז די איז די די דף איז געווען צוויי טעג צוריק, איז איז די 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 גרויסע די גרויסע wave זעהט אויס ווי א פייער, האט א ווייסע פייער, ממילא ער האט מורא געהאט אז דאס איז א impending wave, ס'קומט דא א ריזיגע wave וואס גייט דא איינשלינגען די שיף, איז. האט אים ר' לוי, וואס? איז עס איז בעסער נישט זיך צו דארפן אריינצולייגן אין די סיטואשען, אמר לו שמא עיניו של לויתן ראית דכתיב אף עיניו כעפעפי שחר, אפשר האסטו געזען די אויגן פון די לויתן, וואס זיינע אויגן זעען אויס ווי די ווי די עפעפי שחר, יא, אזוי ווי די אזוי ווי די שחר, אזוי ווי די שטערן, די זון, די לבנה. און פיין, דאס איז אויך. פיין, לאמיר לאמיר גיין ווייטער, מיר קענען צוריק קומען. אמר רב אשי, אמר לי הנה בנוסה זימנא חדא הוה קאזינא במדבר איך בין אין די מדבר והוה אטמא דבישרא בהדן, אונז האמיר געהאט א גרויסע thigh פון א פון א שור, איז נו, פתחנא, מ'האט געעפנט, ונקרינא מ'האט מנקר געווען ארויסגענומען די גידי אנשים מיט די חלב וואס איז דא דארט, ואנחנא אעיזבא, און מ'האט עס געגרילט, מ'האט עס ארויפגעלייגט אויף גראז דארט צו גרילן, עד דמייתינן, צוה האט מען עס געלייגט אויף גראז, ביז מ'האט ביז מ'איז געגאנגען און מ'איז געגאנגען פעטשן האלץ. נו, עד הכי והכי, עד דמייתינן צוה, ביז מ'איז געגאנגען זוכן האלץ, חלם אטמא, איז איז די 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 thigh איז צוריק געקומען די גאנצע חלב וואס אונז האמיר ארויסגענומען איז צוריק געקומען. וטבינן וטבינן. וואס מיינט דאס? איז צוריק געקומען. יא, און מ'האט, למעשה אונז איז איז אונז האמיר עס געראוסט, כי הדרן, לבשר איז למעשה אונז זעמיר צוריק געקומען, אונז זעמיר נישט נתפעל געווארן, קען זיין זיי האבן געהאלטן אז מ'דארף עס נישט נאכאמאל מנקר זיין ווייל דאס איז נישט קיין חלב, אפילו עס זעט אויס ווי גיד הנשה, אונז האמיר שוין מנקר געווען די גיד הנשה, יעצט וואס איז דאס אפשר בדרך נס, כ'ווייס זיי זענען נישט נתפעל געווארן פון לכאורה, זיי האבן עס געראוסט, כי הדרן, לבתר תריסר ירחי שתא, אונז זעמיר געקומען נאך 12 חדשים, חזינן להנהו גומרי, אונז האבן געזען אז די coals דארט, די גראז, דהוו קא מלחשי נאך עס ברענט נאך אלץ, כי אתו לקמיה דלמימר אמרו לי, הני עיזבי סמתא רעוא, הני גומרי דריסמא הוו. און אזוי, דא איז דא צוויי זאכן, די האלץ וואס ענק האבן געטראפן איז קען ברענען אויף אייביג, so דאס איז רויסים, דאס איז די גחלי רתמים וואס אונז גיימיר עסן איין טאג, אבער די די אויך נישט נאר ער, די אליהו הנביא איז איז ווען ער איז געווען ער האט געגעסן א עוגת רצפים, דער מלאך האט אים דער מלאך האט אים געגעבן א עוגת רצפים, וואס שטייט דארט? אז ער האט געגעסן רתמים, ער איז געווען געזעצן תחת רותם אחד, געזעצן אונטער א רותם בוים, על כל פנים איז so די רתמים ברענען אויף אייביג, און די די גראז דארט האבן healing powers, ס'דא געוויסע גראזן וואס האבן healing powers, זיי האבן געהילט די זאך דארט, פיין. ווייטער. ויברא אלהים את התנינים הגדולים, און וואס זענען זיי תרגומא ארזילי דימא, איז דער ראם וואס מ'האט נעכטן געזען, איז דאס דער ראם פון די ים, דער ראם איז א ריזיגע tremendous creature, איז די די לוויתן, די תנינים הגדולים, זיי זענען די ארזילי דימא, יא יעדע זאך אין די יבשה, כל מה שיש ביבשה יש בים, so דאס איז די דאס איז די ארזילי דימא, רבי יוחנן אמר זה לוויתן נחש בריח נחש ולוויתן נחש הקלסון, דאס זענען די צוויי גרויסע נחשים וואס איז וואס איז דא. יא דאס איז א פסוק אין ישעיה, ביום יפקד השם בחרבו הקשה והגדולה והחזקה על לוויתן נחש בריח ולוויתן נחש הקלסון והרג את התנין אשר בים. so די צוויי תנינים, דאס זענען די צוויי, דאס איז די בריח הקלסון און נחש הקלסון, זיי זענען די צוויי גרויסע תנינים. דאס זענען די לשון רבים, תנינים גדולים. אמר רב יהודה אמר רב, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו זכר ונקבה בראם. יעדע זאך וואס די אייבערשטער האט באשאפן האט באשאפן זכר ונקבה זאל זיי קענען perpetuate ן זייער species, אף לוויתן נחש בריח ולוויתן נחש הקלסון זכר ונקבה בראם. איז אויך די צוויי זענען איינס, די צוויי זענען זכר מיט א נקבה. ואלמלא נזקקין זה לזה, און ווען זיי וואלטן ווען געמעיט, איז מחריבין כל העולם כולו, איז זיי וואלטן perpetuated זייערע species, איז וואלט געווען דא צרות, וואלט נישט געווען די גאנצע ים, די גאנצע זאך וואלט געווארן אויס. איז ממילא מה עשה הקדוש ברוך הוא סירס את הזכר והרג את הנקבה. פיין. איז האט ער מסרס געווען די זכר, און געהארגעט די נקבה. אזוי איז זאלן זיי נישט קענען איז נישט זיין קיין המשך. ומלחה וואס האט ער געטון מיט די נקבה? ומלחה צדיקים לעתיד לבוא, שנאמר והרג את התנין אשר בים. ואף בהמות בהררי אלף. אה, איז אזוי. פיין, והרג את התנין אשר בים. און ער געהארגעט די תנין בים. איז דאס דאס ער געהארגעט די תנין אשר בים, דאס איז די נקבה וואס גייט זיין די סעודת עורו של לוויתן לעתיד לבוא. ואף בהמות בהררי אלף זכר ונקבה בראם. און די בהמות בהררי אלף איז אויכעט די בהמות, יא די בהמות איז א אנדערע creature, דאס וואס אונז ווייסן אלס די שור הבר, דאס איז די אנדערע, דאס איז די בהמות אויף די יבשה, איז אויך זיי זכר ונקבה בראם ואלמלא נזקקין זה לזה מחריבין כל העולם כולו, מה עשה הקדוש ברוך הוא סירס את הזכר, וצינן את הנקבה, און די נקבה האט ער אוועק גענומען, נישט נישט געהארגעט די נקבה, אבער מצנן געווען די נקבה, meaning האט אוועק גענומען די בהמות ווען זיי ווען זיי זענען fertile איז איז ווערן זיי מורא'דיג ווילד. און aggressive, איז די aggression, די need וואס זיי האבן, זיי ווייסן נישט דערפון, יא עס איז אלץ אריינגעשריבן אין זייער DNA, אבער אבער זיי ווייסן, זיי ווערן מורא'דיג ווילד, און דאס האט די אייבערשטער מצנן געווען אין די נקבה. איז ושמרו לצדיקים לזנבו שנאמר הננו כוחי במתניו זה זכר והעונה בשרירי בטנו זה נקבה, דאס איז פסוקים אין אין איר. איז זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, התם נמי בלויתן, מען זעט דאך דא אז מען מוז נישט הרג'נען מען קען מצנן זיין. התם נמי לסרסיה לזכר ולצנניה לנקבה. איז דארף מען נישט הרג'נען, איז קענסטו אביסל אוועק נעמען די די גרויסע אפעטיט און דעמאלטס וועט עס דעמאלטס זאלן זיי נישט mate ן, ס'וועט זיין בסדר. גמרא ניין, דגים פריצי. ביי פיש גייט דאס נישט העלפן, פיש דארף מען הרג'נען ווייל זיי גייען טרעפן. אה, איז זעסטו אז ס'איז נישט 100% אסור, איז נישט 100% מיינט לכאורה ביידע זענען tame, ביידע אוועקגענומען די אפעטיט, אבער ס'איז נישט אינגאנצן אוועקגענומען זייער כח צו perpetuate ן, אזוי זעט אויס. וליעבד איפכא, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וואס קענסטו נישט טון פארקערט, וואס קענסטו נישט הרג'נען די זכר און מצנן זיין די נקבה, זאגט די גמרא איבעית אימא נקבה מליחה מעלי, ס'איז בעסער, ס' taste בעסער די געזאלצענע, די הערינג פון די לוויתן די נקבה איז בעסער, ואיבעית אימא כיון דכתיב לוויתן זה יצרת לשחק בו, אז די אייבערשטער כביכול שפילט זיך מיט די לוויתן, איז איז בהדי נקבה לאו אורח ארעא, ס'איז נישט קיין דרך ארץ כביכול די אייבערשטער זאל זיך פארן מיט די נקבה. גמרא הכא נמי לימלך לנקבה, ביי די ביי די ביי די שור הבר, גמרא כברא מליחא, א פיש געזאלצן מעלי, בישרא מליחא לא מעלי, געזאלצענע פיש איז בעסער ווי געזאלצענע פלייש, און ממילא איז איז וועגן דעם ביי ביי די שור הבר דארף מען אים לאזן לעבן אזוי זאל זיין פריש, פרישע beef פאר די פאר די סעודות פאר די סעודה לעתיד לבוא זאל זיין פריש די פלייש און זאל נישט זיין געזאלצן. די פסוק לוויתן זה יצרת לשחק בו על פי פשט מיינט נישט די אייבערשטער שפילט זיך, ס'מיינט זה הים גדול ורחב ידיים, שם ימין חי שטערן זענען גדולות, לוויתן זה יצרת לשחק בו אין די ים, יא ס'מיינט נישט מיט די אייבערשטער, אבער על פי דרוש גייט ארויף די אייבערשטער, ס'איז דא א ווארט פון ליובאוויטשער רבי, א פחד פון א ווארט, אז פארוואס, וואס הייסט לוויתן זה יצרת לשחק בו, זאגט ליובאוויטשער רבי אז אז די אייבערשטער געהארגעט די נקבה, די אייבערשטער געהארגעט די נקבה איז די זכר איז בעצם האט געהאט companionship און יעצט איז ער אליין איז איז די אייבערשטער בעצם האט eternally האט איז דא דא עפעס א species וואס גייט זיין lonely eternally איז וועגן די אייבערשטער איז כביכול שולדיג אז ער איז lonely די אייבערשטער יעדן טאג געבט זיך אפ מאיזה בחינה שהיא יא א פנימיות'דיגע ענין אבער אבער די אייבערשטער געבט זיך אפ מיט די לוויתן אז יעדן טאג, די גמרא אין עבודה זרה זאגט אז יעדן טאג די אייבערשטער שפילט זיך מיט לוויתן אפאר שעה, איז whatever איין שעה, איז די שעה איז אז די אייבערשטער זאגט וועגן מיך ביסטו lonely, איז וועגן מיך גיי זיך אפגעבן מיט דיך אביסל יעדן טאג. סתם א זייער הייליג ווארט. Anyway. גייען מיר ווייטער. אמר רבי יהודה אמר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, אמר לו לשר של ים פתח פיך ובלע כל המים שבעולם. די אייבערשטער זאגט פאר די שר של ים, עפן דיין מויל און טרינק אריין א bunch וואסער ווייל מען דארף דא באשאפן יבשה. אמר לפניו רבונו של עולם די שאעמוד בשלי, איך האב גענוג אויף מיין, I have enough on my plate, איך האב זיך יעצט משוגע מאכן מיט די מיט די וואסער וואס באלאנגט אין די יבשה, איך דארף זיכער מאכן אז איך בין אין קאנטראל פון מיין דאמעין, איך דארף זיך נישט יעצט זארגן פאר די יבשה, מיד בער בו והרגו, די אייבערשטער האט אים געהארגעט, שנאמר בכוחו הרגו הים, בתבונתו מחץ רעב, רעב איז דער monster, sea monster, אמר רבי יצחק שמע מינה של ראש ים רב שמו. פיין. ס'איז אזוי אין אנדערע פסוקים אויך. ואלמלא מים מכסין אותו, אין כל בריה יכולה לעמוד בריחן, די לוויתן און די טויטע, די טויטע corpse פון די שר של ים, ווען נישט די וואסער דעקט אים צו, וואלט מען נישט געקענט אטעמען אין די גאנצע וועלט פון די stench. שנאמר לא יראה ולא ישחית בכל הקדשי, כמלא הארץ כדאי עצים, כמים לים מכסים. אזוי די מים דעקט צו די ים. איז אל תקרא לים מכסים אלא לסוס ים מכסים. עס מיינט נישט עכט אל תקרא, ווייל ס'מיינט אז ווען איך זאג ים מיין איך נישט ים proper, איך מיין ים די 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 ים meaning די די שר של ים וואס הייסט אויך ים, וויאזוי הייסט די שר של ים? הייסט ים, דרייוו הייסט ים, פארשידענע נעמען אבער די די ים איז די טויטע, ווייל דאס מיינט כמים לים מכסים, נארמאל די ocean איז נישט צוגעדעקט מיט וואסער, די ocean איז וואסער, יא? כמים לים מכסים מיינט דא אז די מים דעקט צו די ים, וועלכע ים? ער דעקט צו די שר של ים וואס איז טויט, און נאר וועגן דעם קען מען אטעמען אויף דער וועלט. אמר רבי יהודה אמר רב, ירדן יוצא ממערת פמייס, אז די ירדן, די source פון די river איז פון א מערה אין פמייס, וואס הייסט אין עברית באניאס. וואס? יא, ס'איז אין די גולן. תניא נמי הכי ירדן יוצא ממערת פמייס ומהלך בימה של סבכי, ס'גייט ים של סבכי, בימה של טבריה, מתגלגל ויורד לים הגדול. ס'גייט אראפ צו די ים הגדול, דאס איז נישט אינגאנצן קלאר וויאזוי דאס געשעט. עכט, די ירדן גייט טאקע אדורך די גאנצע process, ס'ענדיגט זיך אין די ים המלח און ס'בלייבט דארט. ים המלח איז מורא'דיג מורא'דיג טיף, ס'גייט נישט ארויף אין ים המלח קערגעץ, איז. Whatever, ס'איז א צריך עיון אביסל, אבער על כל פנים, שטייט ס'קומט ים הגדול ומתגלגל ויורד, עד שמגיע לפיו של לוויתן, ס'קומט אן ביז די מויל פון די לוויתן שנאמר, יבטח כי יגיח ירדן אל פי, אז ער איז מורא'דיג אין א גוטע mood, ווייל די ירדן שיסט אריין אין זיין מויל אריין, מתקיף לה רבה בר עולא, ההוא בהמה מזמור אלף כתיב, דאס דער פסוק פון יבטח כי יגיח ירדן אל פי, רעדט פון די בהמות, ער רעדט נישט פון די לוויתן. אמר אלא אמר רבא בר עולא, אימתי בהמות באריאל בטוחות, ווען איז די בהמה, ווען איז די שור הבר secure אז מען גייט נישט קומען fight ן מיט אים, מען גייט נישט קומען עסן, בזמן שמגיח ירדן בפיו של לוויתן, ווילאנג די לוויתן איז דארט און ער טרינקט ירדן וואסער, איז יבטח, די די שור הבר איז secure, ווייל די שור הבר גייט דאך איין טאג, די גמרא גייט באלד זאגן, גייט האבן א גרויסע fight מיט די לוויתן, און מען גייט עסן די לוויתן און מען גייט עסן די שור הבר פאר supper, איז דעמאלטס איז ווילאנג די שור הבר זעט אז די לוויתן טרינקט ירדן וואסער איז ער safe. כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן מאי דכתיב כי היא על עמים יסדה ועל נהרות יכוננה אז ארץ ישראל בעצם די גאנצע וועלט אבער ארץ ישראל על עמים יסדה ועל נהרות יכוננה אלו שבעה ימים וארבע וארבעה נהרות שמקיפין ארץ ישראל ארץ ישראל איז ארומגענומען מיט זיבן ימים און פיר נהרות ואלו הן שבעה ימים ים של טבריה דאס איז די כנרת ים של סדום דאס איז ים המלח ים של חילת איז אילת ים של חילת ווייס איך וואס דאס איז ים של סבכי וואס מען האט פריער גערעדט ים אפמיא, ים אפמיא איז אין די north, וים הגדול אין די Mediterranean, ואלו ארבעה נהרות, ירדן, ירמוך, וכרמיון און פיגא. פיין די אנדערע צוויי זענען all the way up north. כי אתא רב דימי אמר רבי יונתן עתיד גבריאל לעשות כנגיא, גבריאל גייט מאכן א גרויסע struggle א גרויסע fight, א גרויסע showdown, עם לוויתן שנאמר התמשך לוויתן בחכה ובחבל תשקיע לשונו, אז די אייבערשטער פרעגט פאר איוב דו קענסט ארויסשלעפן לוויתן מיט א מיט א מיט א fishing rod, דו קענסט אים ארויסשלעפן מיט א שטריק, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול שנאמר העושה העושה יגש חרבו, אז למעשה די אייבערשטער קען יא, און די אייבערשטער וועט אים, די אייבערשטער וועט צושטעלן די שווערד און מיט דעם וועט ער הרג'נען די לוויתן. כוס רב דימי רבי יוחנן בשעה שלוויתן רעב, ווען די לוויתן איז הונגעריג, מוציא הבל מפיו, ער לאזט ארויס הבל, ומרתיח כל מימות שבמצולה און ער קאכט אויף די גאנצע nether world, אלע וואסער אונטער דארט שנאמר יסיח כסיר מצולה. ואלמלא מכניס ראשו לגן עדן, ווען נישט ווען ער לייגט אריין זיין קאפ אין גן עדן, אין כל בריה יכולה לעמוד בריחו. יעצט, למעשה ער האט א habit פון אריינשטעקן זיין קאפ אין גן עדן, און דאס, די געוואלדיגע ריח פון גן עדן האט עפעס א השפעה אויף די לוויתן, ווען נישט וואלט די ריח וואס ער לאזט ארויס וואלט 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 נישט געקענט לעבן אויף די וועלט. שנאמר, ישים כים, ים ישים כמרקחה, בשעה שצמא ווען ער איז ווען ער איז דארשטעריג און ער זוכט פרישע וואסער, תלמים עושה תלמים תלמים בים, איז ער גראבט אריין אין די ים, שנאמר אחריו יאיר נתיב, און ער מאכט paths אין די ים, אמר רב אחא בר יעקב אין תהום חוזר לאיתנו עד שבעים שנה, אז די תהום גייט נישט צוריק צו נאכדעם וואס לוויתן כאפט א פרישקייט און ער מאכט תלמים בים, איז די די עצם bedrock פון די ים קומט נישט צוריק צו זיך ביז פאר זיבעציג יאר, שנאמר יחשב תהום לשיבה, ואין שיבה פחות משבעים, שיבה איז זיבעציג יאר און פיין. אמר רבה אמר רבי יוחנן, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים בביאת שרו של לוויתן שנאמר יכרו עליו וויאזוי ליינט מען יכרו? יא, יכרו עליו חברים. יכרו עליו חברים ואין כרה אלא סעודה שנאמר ויכרו עליהם כרה גדולה. ויאכלו וישתו. ואין חברים. יא, חברים, חברים, ואין חברים אלא תלמידי חכמים שנאמר היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השמיעיני. והשאר מחלקים אותם איז מסחורה בשוק ירושלים. so וואס גייט פאר איז אזוי, מען מאכט א סעודה פון די לוויתן פאר תלמידי חכמים, און די rest תלמידי חכמים עסן נישט, גייט מען פארקויפן בשוק ירושלים שנאמר יחצו בין כנענים. דאס איז די ענד פון יענע פסוק. ואין כנענים אלא תגרים, א כנעני איז א סוחר שנאמר כנען בידם אזנם אימה לעשק אוהב. איז א כנעני איז א סוחר, און ס'איז טאקע meaning די כנענים זענען די Phoenicians זענען געווען די ultimate סוחרים די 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 שפעטע יא די Carthaginians זיי האבן געווען די שיפן whatever זיי זענען געווען אין די ביזנעס זיי זענען געווען די סוחרים אמאליגע צייטן. כ'הער נישט. ניין אבער כנעני דארף נישט מיינען קיין כנעני proper, א כנעני איז א שם המושאל פאר אלע סוחרים. ואיבעית אימא מהכא אשר סוחריה שרים אשר סוחריה שרים כנעניה אשר סוחריה שרים כנעניה נכבדה הארץ. איז ווייטער זעסטו אז כנעניה איז א איז א מקביל צו סוחריה. אמר רבה אמר רבי יוחנן, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מעורו של לוויתן, so די פלייש גייט מען עסן, די איבעריגע גייט מען פארקויפן אין די שוק, און פון די עור גייט מען מאכן א סוכה, שנאמר התמלא בסוכות עורו, זכו עושין לו סוכה, לא זכו עושין לו צל צל, ס'איז דא צדיקים וואס גייען זוכה זיין צו זיצן אין די סוכה, meaning זיי גייען זיצן אין די actual עורו של לוויתן, און די וואס נישט גייט זיצן אין די שאטן נאר meaning די סוכה איינער וועט זיצן completely אין די עורו של לוויתן, און איינער וועט זיצן אז ס'וועט זיין נאר די top, נישט האבן קיין ווענט, וועט האבן נאר די top וועט זיין עורו של לוויתן, נישט ארום און ארום. דאס איז צלצל. לא זכו עושין לו ענק. אויב נישט וועט ער נישט קענען זיצן אין אים, אבער ער וועט עפעס האבן א שיריים דערפון, מען וועט מאכן whale, דאס מען מאכט געוויסע jewelry פון די ביינער, איז ער וועט האבן א necklace פון די פון די פון די עורו של לוויתן. שנאמר ונקם בגיא זכר וזכר מות נענק לא זכר לא קמיה שנאמר תקשרנה נער זכר והשער פרץ הקדוש ברוך הוא חמש שלם וזיו ומבק צו ונפצו שנאמר והולכים גם לאורך המלאכים לנוגע זרחך איז די די וואס גייט די איבעריגע גייט די אייבערשטער ארום נעמען ארום מיט חמש שלם און דאס גייט זיין די שריים פון די אור של לוויתן ושמתי כד קודש שמשותיה אז דאס איז די הפטורה טאקע פון די וואך ושמתי כד קודש שמשותיה איז כ'מיין די וואך. כ'מיין, כ'מיין. הא? ניין, די קומענדיגע וואך. ושמתי כד קוד, פרשת כי תצא. ושמתי כד קוד שמשותיך מיינט אז דאס איז לעתיד לבוא גייען די פענסטערס פון ירושלים זיין געמאכט פון א שמשותיך, שמשותיך מיינט פענסטערס, פארוואס? ווייל די זון קומט אריין אין די פענסטערס, איז וועגן דעם הייסט א פענסטערס שמשותיך. איז די, עס גייט געמאכט פון טייערע שטיינער. אמר רבי שמואל בר נחמני פליגי בה תרי מלאכי ברקיעא גבריאל ומיכאל ואמרי לה תרי אמוראי במערבא ומני אינון יהודה וחזקיהו בני רבי חייא. חד אמר וועלכע שטיינער רעדט מען פון שוהם חד אמר ישבי. אמר הקדוש ברוך הוא ליהוי כדין וכדין וואס מיינט כד קוד כדין וכדין ס'וועט זיין ווי ביידע ס'וועט זיין סיי שוהם סיי ישבי די בעל התניא האט א ריזיגע מאמר א טיפע מאמר א הייליגע מאמר אין ליקוטי תורה וואס מיינט כד קוד וואס זענען די significance פון די צוויי שטיינער וואס איז די significance פון די מחלוקת דא איז עס דא צוויי בחינות יחודא עילאה יחודא תתאה ס'איז דא צוויי צדיקים ס'איז דא א צדיק עילאה און א צדיק תתאה, צדיק תתאה, מיין טאטע רעדט דערפון אין איינע פון זיינע שיחות, אז אז ס'איז דא א צדיק, אין זוהר שטייט ס'איז דא צוויי מיני צדיקים, ס'איז דא א צדיק לעילא און א צדיק לתתא, און דאס איז די שוהם און ישבי זענען די שטיינער אין די חושן פון יוסף און בנימין, דאס איז צוויי, אין די חושן איז יוסף און בנימין, און וואס איז significance יוסף און בנימין, די זוהר זאגט אז ס'איז דא צוויי צדיקים, ס'איז דא א צדיק לעילא, ס'איז יוסף, און ס'איז דא א צדיק לתתא וואס דאס איז בנימין. און וואס איז וואס איז די יא ביידע הייסן יוסף הצדיק און בנימין הצדיק ביידע הייסן חזל צדיקים פון אלע שבטים קיינער הייסט נישט זיי ראובן הצדיק און ראובן הצדיק די צוויי וואס זענען צדיקים איז בני רחל הייסן צדיקים יוסף און בנימין יעדער ווייסט יוסף הצדיק און בנימין הצדיק איז וואס וואס די significance איז איז די זוהר זאגט און בעל התניא איז מאריך אין דעם אז עס דא צוויי מיני צדיקים ס'דא א צדיק וואס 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 ער איז א צדיק פון אויבן פון אויבן אראפ, דאס מיינט אז ער האט א געוויסע העכערקייט וואס ער איז דערהויבן, ער איז הייליג, און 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 זיין העכערקייט, דורך דעם דערהייבט ער די מענטשן ארום אים, ער איז א הייליגער מענטש, און יעדער איינער זעט בעלזער רב זכרונו לברכה, א מורא'דיג מורא'דיג הייליג, ער האט נישט קיין שום שייכות מיט דער וועלט, און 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 ער איז אזוי הייליג אז די מענטשן וואס ווילן האבן א שייכות מיט אים דארפן זיך דערהייבן, און דאס איז זיין השפעה אויף די מענטשן ארום אים. די השפעה, די וועג ווי אזוי ער דערהייבט כלל ישראל איז דורך דעם וואס ער איז אזוי הייליג, און מען וויל זיך צושטעלן צו אים, איז ווער דארף מען ווערן הייליג? דאס איז יוסף הצדיק. יוסף הצדיק האט נישט געזינדיגט קיינמאל נישט, ער האט געהאט די גרעסטע נסיון אין די וועלט, קיינמאל נישט געזינדיגט. און ממילא זיין העכערקייט איז א צדיק לעילא. און ווען מען וויל דערהויבן ווערן, און ווען מען האט א שייכות מיט יוסף הצדיק, דארף מען אונז זיך צושטעלן צו זיין קדושה. נאכדעם איז דא א צדיק לתתא. דאס איז א צדיק ווי וואס וואס ס'קומט נישט ווייל ער האט קיינמאל נישט, קען זיין ער האט נישט געזינדיגט אבער ס'איז נישט וועגן דעם, ס'איז ווייל ער, ס'איז נישט ווייל ער איז העכער, ס'איז ווייל ער איז משתוקק און און ער וויל זיין און און ער, פארקערט, אסאך מאל ס'קומט אויס דווקא אין דעם אז ס'זעט אויס ער איז ווייט, און ער איז ווייט און ער בענקט און ער דאווענט און ער וויינט, מ'קען טראכטן פון ר' נחמן ברסלב'ער למשל, meaning זיין מהלך וואס ער האט אוועקגעשטעלט, יא meaning ס'איז א מהלך וואס איז לאו דווקא איך בין א גרויסער צדיק איך בין הייליג, פארקערט, איך בין אין דיין struggle און איך וויין מיט דיך יעדן טאג איך וויל ווערן נאנט צו די אייבערשטער, לאמיר צוזאמען דאווענען, לאמיר צוזאמען וויינען, לאמיר צוזאמען משתוקק זיין, איז די דאס איז א צדיק לתתא בנימין, די גמרא זאגט אז בנימין הצדיק, די גמרא נוצט די ווארט צדיק דארט, בנימין הצדיק וויינט יעדן טאג אז די בית המקדש איז אין זיין חלק, אז עס איז דא א חלק וואס איז נישט זיין חלק איז על כתפיו שכן, איז ער משתוקק א גאנצן טאג לבנימין, לבנימין אמר ידיד השם ישכון לבית חוץ וחוב כהן בן כתפיו שכן, אז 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 בנימין איז משתוקק בולע צו זיין די מזבח וואס איז בחלקו של יהודה. איז חזל זאגן, איז זאגט זאגט דער בעל התניא, דאס איז בנימין, בנימין איז דער וואס איז משתוקק, דאס איז אנדערע מין צדיק, ס'איז א צדיק וואס קומט נישט, ער דערהייבט דיך נישט ווייל ער איז הייליג, ער דערהייבט דיך ווייל ער וויינט מיט דיך און איז משתוקק צו דיך און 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 ער צוזאמען דאווענט מיט דיך, דאס איז א אנדערע מין צדיק. איז די שאלה איז וויאזוי גייט די גאולה קומען? גייט כלל ישראל זיין אין א מדריגה ווי זיי גייען זיך דערהייבן און זיי ווערן מורא'דיג הייליג און ס'וועט קומען פון א מצב פון העכערקייט און דאס וועט זיין די אור לעתיד לבוא, meaning, ושמתי כד קוד שמשותיך, גייט די אור גאולה אדורך שיינען די שטיין פון יוסף הצדיק, גייט די אור פון די גאולה אדורך שיינען די שטיין פון העכערקייט פון א צדיק לעילא, אדער פארקערט די אור פון גאולה גייט קומען מיט דעם אז מ'גייט טאקע זיין ווייט אבער מ'גייט משתוקק זיין און מ'גייט וויינען און מ'גייט דאווענען אז וויל מען זיין נענטער צום אייבערשטן, וועלכע שטיין גייט גייט עס אדורך גייט עס אדורך שיינען? זאגט די אייבערשטער ליהוי כדין וכדין, זענען ביידע ריכטיגע מהלכים, זענען ביידע הייליגע מהלכים, איינער ביידע דינים און חיים, און די גאולה וועט קומען אין א געוויסע אופן פון ביידע פון זיי צוזאמען, און פארשטייט זיך די בעל תניא איז מאריך מורא'דיג שטארק אין דעם, שמע ישראל השם אלקינו השם אחד ברוך שם כבוד ובאר, 200 בחינות, בקיצור. על כל פנים להווי כדין כדין. איז ווי זעמער אונז? ושרייך לאבני אקדח כי הוא דיוסף רבי יוחנן וקדורש אצל הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות המרגליות שהם שלושים על שלושים וחוקק בהם עשר על עשרים עמידים בשערי ירושלים. דער אייבערשטער גייט נעמען אבנים טובות המרגליות און ער גייט מאכן די שערי ירושלים, ער גייט נעמען thirty by thirty אמות, thirty by thirty אמות, יא לאמיר זאגן איז twenty, thirty by thirty אמות איז לאמיר זאגן fifty feet בערך, איז אביסל ווייניגער אפשר, איז fifty feet square, גייט די אייבערשטער נעמען ריזיגע ריזיגע diamonds, און גייט מאכן דערפון שער ירושלים, ער גייט אין דעם אויס cut ן א שער פון twenty by ten, און דאס גייט זיין די שער פון ירושלים, לגלג עליו אותו תלמיד, האט געלאכט איינער, ווער ווער ווי קען זיין אזא זאך, השתא כביתא דצלצילתא לא משכחינן, מען טרעפט נישט די size פון פון א קליינע פון א קליינע פייגעלע קען מען נישט טרעפן. quail eggs טרעפט מען נישט די size פון א diamond, איז די די זאגסט אז מ'גייט טרעפן דאס, קען דאך נישט זיין, כדי משכנין, נו, די ימים מפליגות ונתונות בים, ער איז ערגעץ געווען אויף אין ערגעץ א voyage דארט, וחזו מלאכי השרת די אזוי קומען אריין אבנים טובות המרגליות שהם ל' על ל' וחוקק בהם עשר בערים עשרים, ער זעט exactly וואס דער רבי האט described האט ער געזען ערגעץ בים אין א remote פלאץ, ער האט געזען מלאכי השרת וואס צו עס האט געוויסע מלאכי השרת נישט נישט נוגע זאל שטיין אז א תלמיד רבי יוחנן נישט קיין קטלא קניא אבער ער האט געזען ער האט געזען מען באפארעט זיך דארט מיט נו וואס לקמיה דרבי יוחנן אמר ליה דרוש רבי לכו נו אלא דרוש preach טאקע אזוי כאשר אמרת כן ראית אמר ליה רייקא די ליידיגייער אלמלא ראית לא האמנת מלגלג על דברי חכמים אתה, דו ביסט א מלגלג על דברי חכמים, נתן עליהם מנהל סגל שונא צומות. דו דארפסט זען צו גלייבן, איך רעד תורה דא, איך דרשן פסוקים, דו דארפסט עס זען, דיינע זען איז מער פון מיינע דרש'נען פסוקים, מיין דרש'נען פסוקים איז any any day is good, עס דארף זיין אביסל אמונת חכמים, און ממילא האט ער אים אוועקגעלייגט. מיתיבי והולך את מקוממיות. די גמרא זאגט דא אז רבי יוחנן זאגט אז די שערי ירושלים גייען זיין ten by twenty, און דאס מיינט אז אידן גייען אדורך גיין א שער וואס איז הויעך ten לכאורה, יא לכאורה ten by twenty, וואס איז געווען הויעך? הויעך איז געווען ten, right? אזוי מסתבר, יעדע שער איז ברייטער ווי העכער. יא, איז כ'מיין א שער פון א שטאט, שער פון א שטאט וואלט געדארפט זיין ברייטער ווי העכער, ניין? וויאזוי האב איך עס פארגעשטעלט? יא, מער מענטשן זאלן קענען אדורכגיין. ten איז הויך גענוג. יא, וועלכע שער דארף זיין העכער ווי פופצן, זעכצן, okay, ס'קען זיין די אנדערע וועג, כ'ווייס נישט וועלכע וועג מ'לייגט עס. אבער anyway, מיתיבי וועלכע איז געווען מיט מאתים אמות, אז די לעתיד לבוא גייען די אידן זיין הויך 200 אמות. פארוואס? כשתי קומות של אדם הראשון, אדם הראשון איז געווען הונדערט אמות הויך, און צוויי, רבי יהודה אומר, מאה אמה כנגד ההיכל וכתליו, שנאמר אשר בנינו כנטיעים וגדלים ונראים, בנותינו כזיוות ומוטבות תבנית ההיכל. שטייט אז די טעכטער וועלן זיין אזוי גרויס ווי די תבנית ההיכל, און ממילא גייען מיר זיין 200 הונדערט אמות. נו, איז רבי יוחנן זאגט אז מ'וועט זיין אדער צען אדער צוואנציג. און כי קאמר רבי יוחנן, לכבד בי זיקין, ניין, רבי יוחנן האט נישט עכט גערעדט פון די חומות אין די שטאט, רבי יוחנן רעדט פון די פענסטערס, די ווינט זאל קענען אריינקומען, קליינע פענסטערס. איז דאס גייט זיין אזוי גרויס, אבער די שערי ירושלים וועט טאקע דארפן זיין צוויי 201 אמות הויך מינימום, קען מען טראגן די היץ דארף זיין אביסל העכער. ווייטער, אמר רבי יוחנן, אמר רבא אמר רבי יוחנן עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות שבע חופות לכל צדיק וצדיק, יעדער צדיק וועט האבן זיבן חופות לעתיד לבוא, שנאמר ברוך השם על כל מכון הר ציון ועל מקראו ענן יומם ועשן ונוגה אש להבה לילה כי על כל כבוד חופה. so די רעכטס די אלע זאכן וואס שטייען אין די פסוקים איז דא דא זיבן. מלמד שכל אחד ואחד עושה הקדוש ברוך הוא חופה לפי כבודו. וואס שטייט על כל כבוד חופה איז אויף יעדע כבוד יעדער טאר האבן זיין חופה. איז פרעגט די גמרא עשן בחופה למה? וואס דארף זיין עשן? עשן איז נישט קיין שיינע חופה. אמר רבי חנינא שכל מי שעיניו צרות בתלמידי חכמים בעולם הזה מתמלא עינו עשן לעולם הבא. אז איינער וואס ער האט נישט געזען בעין טובה די תלמידי חכמים בעולם הזה, איז דעמאלטס לעתיד לבוא וועט זען די גרויסע כבוד וואס וועט קומען, דאס וועט זיין עשן ביי אים אין די אויגן, און ער וועט נישט קענען צוקוקן די כבוד וואס די תלמידי חכמים האבן לעתיד לבוא. אש בחופה למה איז דא פייער אמר רבי חנינא מלמד שכל אחד ואחד נכווה מחופתו של חברו אוי לו לבושה אוי לו אוי לו לתכלימה אז א תלמיד חכם זיצט מיט א צווייטן און ער האט געקענט בעצם, זיי זענען געזעצן אויף איין באנק, און זיי האבן ביידע געלערנט און זיי האבן ביידע געטון, אבער למעשה איינער put in the extra few hours, אביסל מער הארץ, אביסל מער דערהויבן, אביסל מער הייליג, און ער האט זען אז יענער וואס איז געזעצן לעבן אים איז אזוי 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 ווייט, ער האט אזא חופה, ער האט אזא חופה, אוי לו לאותה בושה אוי לו לאותה כלימה, עס וועט אים ברענען ווי א פייער, עס וועט ברענען אים, ער איז נכווה מחופתו של חברו, עס וועט ציפן, טראכט אריין, אונז זעמיר זיצן צוזאמען, און איינער פון אונז זאל זען די אנדערע, און איינער האט געטון אביסל מער, איינער האט אביסל מער דאס, עס וועט ציפן. די וועלט קען מען ארבעטן אויף זיך, יענע וועלט איז eternal, ס'איז נישטא קיין מארגן וועט קיינער נישט זען, מארגן וועט דאס, ס'איז היינט, ס'איז מארגן, ס'איז איבערמארגן, יעדן טאג דארפסטו אויפשטיין און זען ווי יענער האט אסאך א העכערע מדריגה, אסאך העכערע כבוד, אסאך העכערע השגה, אסאך העכערע דביקות, און די זיו השכינה וואס דו ביסט, וואס דו האסט, ותרצם ונהנה מזיו השכינה, איז נישט די זעלבע זאך, ס'איז נישט די זעלבע experience, און דאס וועט זיין א גרויסע בושה. לפי לפי הבחינה וואס מיינט jealousy? יא, ס'איז ס'האט נישט מיט working yourself, ס'איז ס'איז למעשה דו לעבסט, דו האסט א קלענערע portion ווי ער האט, דו האסט א קלענערע השגה ווי ער האט, so ס'איז נישט ווי אויף די וועלט קענסטו זאגן okay, די אייבערשטער האט מיך געגעבן געוויסע tools, די אייבערשטער האט אים געגעבן יענע tools, דא, דו האסט געהאט א בחירה, האסט געקענט טון וואס דו האסט געדארפט טון, און דו האסט געהאט א בחירה, דו האסט געקענט טון ווי יענער האט געדארפט טון, און finished. Now live with the result. Again, מ'רעדט טאקע נישט פון איינער וואס האט א again, ס'מיינט לאו דווקא אז איינער וואס גייט האבן אז זיי ביידע האבן וויפיל pages ער האט געלערנט וויפיל pages ער האט געלערנט, נישט דאס שטייט. שטייט אז יעדער צדיק לפי זיין צדקות, קען זיין איינער האט טאקע געליינט ווייניגער pages ווי א צווייטן, אבער דאס איז נישט די מדד. די מדד איז ווי ווייט האסטו געווארן דבוק אין אייבערשטן אין די וועלט, ווי ווייט האסטו משקיע געווען אין עבודת השם, און געלערנט און געדאווענט און זיך דערהויבן און געארבעט אויף דיינע מידות, און אזוי ווייט, דאס האט יעדער איינער מענטש equal. און עס איז נישט equal result, יא דאס איז די חילוק צווישן א, פיין נישט יעצט. כיוצא בדבר אתה אומר ונתת מהודך עליו, די אייבערשטער זאגט האט געבן פאר יש פאר משה רבינו געב פון דיין הוד צו אים ולא כל הודך, מאי הודך, נישט כל הודך, זקנים של אותו הדור אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, משה רבינו איז אזוי ווי די חמה, יהושע איז אזוי ווי די לבנה, אוי לו לעושה בושה אוי לו לעושה כלימה, אז יהושע איז איין שטייט דארט צוזאמען מיט משה רבינו און די מרחק פון משה און יהושע זענען אזוי ווייט איז אוי לו לבושה אוי לו לכלימה יעצט יש לעיין אויב ס'איז יהושע'ס בזיונות אדער ס'איז די דור'ס בזיונות אדער ס'איז יעדער'ס בזיונות יש לעיין אלע מפרשים וואס דאס מיינט אבער די contrast פון משה און יהושע האט מעורר געווען א מורא'דיגע בזיון א מורא'דיגע בושה און כ'האב געזען וואס האב איך געזען אויף דעם? איין מינוט, איך האב געזען עפעס אויף דעם, דער חידוש פון משה יהושע, אה, איך מיין מהרש"א, מהרש"א זאגט אז משה רבינו'ס הוד, וואס איז טאקע די חילוק, ווייל משה רבינו'ס הוד איז געקומען פון די הוד פון כלל ישראל, די, עס שטייט אין די גמרא אז יעדע איד וואס האט געזאגט נעשה ונשמע האט באקומען כתרים, איז נאכדעם איז געקומען מלאכים זיי האבן עס אוועקגענומען און משה רבינו האט באקומען די אלע כתרים, so משה רבינו האט געהאט די כתרים פון כלל ישראל, אבער יהושע האט נאר געהאט די כתרים פון משה, בקיצור. על כל פנים. אמר רמי בר חמא, אמר רב חמא בר חנינא, אמר רב חמא בר חנינא, עשר חיפש עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון בגן עדן, שנאמר בגן עדן אלהים הייתי כל אבן יקרה, און ס'איז דא א גאנצע ליסט פון שיינע שטיינער דארט, מזיט רמי אחת עשרה שנאמר כל אבן יקרה, דאס איז נאך איינס. אמר רבי יוחנן, בגרוע שבכולן זהב דקא חשיב עליה לבסוף, סוף פון די פסוק שטייט זהב און זהב איז די לעצטע אויף די ליסט. מאי מלאכת טיפיך ונקביך, בך, אמר ר' טיפיך ונקביך, בך, איז אמר רבי יהודה אמר רב, אמר לו הקדוש ברוך הוא לחירם, ביז ווי גייט די גמרא? ניין, ס'גייט ממש, ס'גייט, ס'גייט נאך, זאל מען דא stop ן? ס'מיינט אז מ'גייט מארגן אנהייבן מיט אגדתא. So לאמיר דא stop ן, מ'וועט מארגן אנהייבן מיט אביסל אגדתא.